Kanglai Healthcare na anauba topic ama among ngasi puduna laksari sahi nauriba nupasing koktang-bagi sangwang khalakpagi matangda khangminasi ka hena samken khibadagi sahi nauriba nupasing koktang-bagi sangwang khalakpa haibase malengbi mafam ayambada thengnaba thawong ama oirakle matam kharagi mamangdadi masagi sahi nipu helaba nupa ayamba makokna masam marang kaina haubu thengnarami adubu haujikti masagi sahi kun surakpada ngairiba nupa kaya maram samken khibadagi koktang bu thengnare sam amasung samkhongga mari leinaba problem sing kokhannanaba honabada maru oiba thaudang lauriba ट्राइकोलॉजिस्ट सिंह हाई मनुंग मतम सादना मसागी सही ग सानदब मोंगदा का हेना समकेनबगी थवोंग से नुंगनांग ब पोकनिंगाई ओइरक्ले मियोय बन ngasi hingliba punsi mahi ngasina maram oiraga khudung sadaba ase mayong na halakpani sahi matang sanadana ka henba mongda samkelanana bagi maru oiba maram singdi uning wakhal langtaknaba lamcha sajat kamba ising nungsit motsilakpa amasung masi oiba sinjak machanchuna sadaba haibasini nongmada samna yangkhaidagi sama phawbagi sangda kenba haibase mausagi oiba thawong oiba maramna thoidokpa nungnangba pungningai oide adubu masidagi ka henba mongda sam kenba thoklabadi haksangda karigumba asoiba khara leire haiba khangbigadabani ka henba mongda sam kenbagi thawong ase medical gi oiba lolda alopecia haina khangnei ka henba mongda pungning wakhalna nungai taba natraga haksangda stress mayokna khiba tarbadi tha ahumgi manungda ka hena sam kenbagi kudong chadaba mayoknai kudam oina hairabada kanagumba miyoi ama food poisoning tawkhiba thoklabadi miyoi aduna afaba sinjak fana yamna sarabasu haksangda kanaraba nutrients sing haksangna lawsinba ngamde maduna maram oiraga tha khara ka henba mongda sam kenbagi kudong chadaba mayoknaba yai Dr. Ferrari gi mot matung inadi punging wakhal langtaknaba haibasina khwaidagi maru oiba sam kelananabagi maramni kok tanghan ba haibasida miyoibagi jinna maru oiba thaudang lawba taragasu ayamba matamda punging wakhal langtaknaba punsi mahingda hingba haibase ka hena sam kelananabagi maru oiba maramni isam samba mongda punsi mahing khara semdokpa hongdokpa tarabadi ka hena sam kenba amasung koktang-bagi khudong chadaba khara makhai kokhananaba ngamgani numit khudingi pung taret mapung phana tumba pungja khudingi ising glass amamam thakpa protein gi sang wang na yawba sinjak marang kaina saba amasung haksang leng otpagi sang nai na tawba yamna maktangai fadi miyoy bana sari ba sinjak ka sam phagal hanbada yamna naknaba mari leinai samna khudingmak koratin kauba protein amana sembani mipum khudingmak protein marang kaina yawba sinjak sang nai na sagadabani protein gi sang watlabadi afangba protein khara khak aduna cell sing semjin ba yauna atai maru oiba thabak thoram singda sijina khiba maramna samna singda protein phanganba ngamde green tea sang nai na thakpagi kanabasu lai sam kelhanbada asawa thaudang lauriba dehydro testosterone kauba hormone makhal ama green tea na mating mayai samhalli nupagi matawgum nupi singsu ka hena sam kenbagi khudong chadaba mayoknari pungning wakhal wabagi sang hengalakpa maramna sam kenbagi sang wangkhalakpani pungning wakhal waraba matamda male hormone haina khangnaba androgen changwangna puthora-i maduna maram oiraga sam kelhanbada asauba thaudang lauriba THC hairiba chemical asigi sangsu hengala-i nupina make semlibani haiduna ka henba mongda ake amogi polam sijinaba amadi toina samgi masu sangbanasu sam kelhananabagi asauba maram oiri nupasingi oinadi androgenic alopecia haina su khangnaba male pattern baldness haibase khwaidigi yamna toina thengnaba sam kenbagi thawongni masagi sahi yangkai helaba nupa ayamba male pattern baldness ki khudong chadaba mayoknai phiba mase ohelakpagi yamna maru oiba maramdi imung manunggi e mari dagi paring naina lawrakpa gene gi oiba asoiba haibaseni male pattern baldness haibase androgen kauba male sex hormone ga yamna naknaba mari lainai hairiba hormone asina sam hawanba yauna atai atopa hiram kaya da maru oiba thaudang lawi miyoibagi kokta hawiba samna khudingmakki growth cycle lai
samna ama kenkraba matungda anouba samna ama samkhong adumaktada amuk haugalakpa haibase mausagi oiba thawongni thawong asibu hair growth cycle haina khangnei male palatal baldness na maram oiraga growth cycle da akaiba thoganduna samkhong sokhalli amasung sam kenkraba matungda amuk hana anouba samna haugalakpa ngamhande sam kenkraba kok tangba haibase ayamba matamda thoidokna khudong thiningai oiba thawongdi natte adum oinamak cancer makhal khara maya kanba hidak lang thak sijanaruba thyroid amasung anabolic steroid na maram oiraga sam kelhanduna kok tanghanba thoklabadi nunangba pungningai oi maram aduna kanagumba mioi ama ka henbo mongda sam kenba thoklabadi hiram asida ningthina khang hairaba doctor ga tanaduna sabsaba maram khangdoknaba honanaba tangai fade amabu oirabasu samgi matangda maru oiba saksin thaurang khara laukhatpa kanagani yariba makai samkhong molhandananaba amasung samdol pokhai handananaba honagadabani madugi damak sayol khodingi yamdrabada ahum lakti nubidang tumlamdaida yubi thau ningthina tairaga mathangi ayukta sengna kok tumthokpi gadabani samgi mapangan kankathanbada tangai fadana tha ani khudingi samkakpa kanagani sam kenbagi tongan maram kaya laiba taragasu yamna maru oiba maram ama haiba taragadi maikhu sijanaba haiba sisuni maikhu sijanabada yaurukpa carbon monoxide haksang manungda sangkhraga igi iselda apanba thokhanduna samkhongda oxygen amadi maru oiba nutrients sing yauba ngamhande madugi su mathakta nicotine na i utong khuzilhanduna anouba samna haugalhanba ngamhande yu thakpana samkhong chokhanduna sam kelhananabagi matangda hair specialist amana haiki numit khudingi yu thakpa mioi sing iron amasung zinc watpagi awaba mayok narakpa yai yu thakpana dehydration tawhanbadagi haksang na sinjaktagi maru oiba nutrients sing loksanba ngamande madugi su mathakta samkhong ikang kangsilagtuna sam kenbagi khudongchadaba mayok narai samgi phibam phana laihananaba yu thakpagi hainabi thadokpa tangai fade ayamba matamda pungning wakhal sarangnaba haibasisu sam kelhananabagi matangda yamna maruoiba maram oiri hair follicle amasung samkhongda energy marang kaina fanglaba matamda anouba samnasing haugalhalakpani sanga hawai amasung chinjak makhal kharadagi phangba coenzyme Q10 na samkhongda energy marang kaina phanghanduna anouba samnasing haugalhanbada chawna mateng pangi pungning wakhal charangna dunata lairabadi oxidant thoktuna coenzyme Q10 amasung atai antioxidant sing mang takhanduna sam kelhanbaga loinana anouba samna haugalakpa ngamhande maram aduna yariba makhai pungning wakhal ingna tapna lainanaba honaba haibase tangai mak phade